Patlama oldu. Ses duyuldu. Herkes koşmaya başladı. Demir abi içeride mücadele etmiş. Kolu, bacağı, kafası yanıktı. Şu an hastaneye kaldırıldı. Olan biten bu. Gerisinde zaten geldi. İtfaiye halletti. Millet elinden geleni yaptı. Vatandaşlar söndürmeye uğraştı hortumlarla. 10 tane 15 tane hortum takviye yaptılar. Yapacak bir şey yok. Gelmiş geçmiş olsun. İnşallah kendinde bir şey yoktur.